Yesus. Kita kan dengar suara gemuruh terus keluar, dan dilihat ada kabut yang agak gelap itu berkeliling-keliling. Nah, di situ semua seng itu pada kabur, Mas. Nah, pada kena mobil tadi, ada warga pada lari, pada ketakutan. Ya, habis itu terus kita cek kondisi rumah masing-masing tanpa mengetahui yang tahlilan. Gadang-Sari telah terjadi putaran angin yang mengakibatkan 8 rumah rusak, yang 1 rusak parah, yang 7 rusak ringan. Jadi untuk yang 1 kita laporkan untuk teras rusak, tiang-tiang juga patah, yang 7 rumah lain adalah kerusakan ringan.